smile in my heart. That's why every time people see mi, dem feel happy because my smile inside of my heart. And when yuh see mi, yuh see love. True. Nice. Yuh understand mi? Have a man come to yuh and clean him teeth. No, waste of time that. Yeah. Hypocrite that. Yuh know, you've been in the business now for how long? Long time. For over 20 years? Yeah, what moment? Mi a do more than 30 years now. Yeah, man, a long time, man. Wow. Yeah, man. So out of all of that, outside of, you know, the stage shows and everything, is there a specific moment that still stands out to you that you'll never, ever, ever forget? Well, yuh want mi know? The most stand out moment fi mi a when mi turn Bredda Desmond, yuh know. Yeah, exactly. That So what happened to Bredda Desmond? Happen though? Like, what happened? You walk in a church, a pastor preach a very good message, you get convicted, you decide to baptize same time, and man. Mi nuh walk inna church, man. Okay, you go church. God send mi go do weh him want mi fi do, man. Okay. So are you still Bredda Desmond? God anoint mi Bredda Desmond from the day mi born. Now, mi name is Desmond John Valentine, yuh know.